Испанияда дәстүрлі Эль-Гордо лотереясы басалды. 1812 жылдан бері өткізіп келген ұтыс ойының испандықтар үшін маңызы зор. Лотереяның жалпы ұтыс қоры 2,5 миллиард ақш долларына барады. Бұл әлемдік лотереялар ішінде рекордты көрсеткіш. Биылғы максималды ұтыс 473 мың доллар көлемінде болады екен. Мадридтегі корольдің театрында өтетін ұтыс ойына 160 мың билет сатылған.